Bo Sopo lapen Karbi Anglong Chairman pensi labangso phita ingtiplo. Lapen labangso ahem ingputan. North East kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, pini neli dak kedo abangke Nilip constituency angkang arlo si dolo. Non neli kedo abangke dak Baptist Church, MKBA, Ningkan Isi Amei along si neli dolo, lasi non inut banghini atum pen neli damke isi hini ardi ponsi lapen pining di riso nimso kachepate pu labangso ajai mek sitame kopipi asai si chepate ponji ma la sitame neli riso nimso ahun pen non abangke neli reception committee, non neli ko-an si chetong ma, lapen bang ko-an si chetong ma, labangso aphai neli kenami aphansi non chesik pon thangnat, lasi non neli dam. To non neli reception committee hoi ahin pensi ethe thini lamthe arju ponji, mondoli ko-an si chetong ma lapen bangphu bang ko-an si chetong ma labangso alam ethe thini arju ponji. Mondoli ko-an chetong. Non amat ke piningve abang ke nelitum kechengsi ningve lang pusi lapu-an chetong-o lapu ke nelitum ahong khalong dak delang athema vangbomlang jo. Lapen penap ta vangbomjilang. Lapusi non mane itum ning kethe abang piningve amat ta mondoli 70, 80 ason abang vangtang lo bon. Lapen aphai abang ta nelitum non amat ke jongthip thekthelang athema vangbomlang tema. Tame aphai ta nelitum non kelong ateng pute bang 2000 bak ajo keningve ta chetong. To non abang ke Christian Education Board, MKBA akulat alongsi neli dolo, lasi kopi akitap long ponji ma neli hala sir aphansi ethe thini arju ponpo. O sir, nangli ahin pen la Christian Education Board kulat, MKBA akulat lo, kopipi akitap long ponji? Nelitum labangso Christian Education Board along long ponji ke Karbi alam pen, dur thui lapen Bible compare lapen karjong anak tu kili thekji alo thui long ponji, Karbi alam pen.